So karon sir no mag physical exam to sa mo karon okay lang ba sir na mag physical exam ta karon i-check na to ang chest. Oh. Okay lang dok. Okay lang, sige. Tanggal ang tag t-shirt sir. Okay. Tingnan mo to sir. Okay. Head of the sternum. Angle. Body of the sternum. Xiphoid. Mid-clavicular line. Anterior axillary line. Likod. The scapula. Scapular line. Vertebral line. That's posterior axillary line. Mid-axillary line. And anterior axillary line. Okay. For the inspection, okay, symmetrical, front, symmetrical, okay. Okay, there's no tender areas. So, test for the chest expansion. Inhale, sir. Exhale. Okay. Inhale. Exhale. Okay. Front. Inhale, sir. Exhale. Inhale. Exhale. Okay. For tactile femmitus. Pag ingon og 99, sir. 99. 99. So po. 99. 99. Oh. 99. 99. 99. Okay. Front. So, 99, sir. 99. 99. 99. 99. 99. 99. 99. Okay. Move to the percussions. Ladder pattern. Okay, front. Okay. So for the auscultation, sir, pag-ubulong ta kadali sir kaduha lang. Clear the airways. Okay, sir, inhale. Exhale. Sa ba mag-inhale exhale sir. Okay. No. Inhale. Exhale. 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 Okay. Inhale.
sir, no? Salila na, sir. So, according sa itong findings, sir, no, natin ay atake sa atuang asthma na natin mga wheezing, sir, no? Kanang murag, ana sa atuang pagginhawa, sir. So, ang asthma gyud. So, karon sir, murag i-refer ka sa ibang doktor para maghatag sa imong gamot. Thank you, sir. Naba kayo bang mga pangatan na, sir? Wala ko. Thank you, sir.